Wong ora katut ya kelainan biasa mawon. Cara wong ayu ora seneng kan ya aneh. Ora duwe ora seneng aneh. Cuma nak seneng luwih aneh. Apa mana seneng ra kesampean malah. Ya aneh ya loro. Gini tak terang lagi. Ini ruang tenan. Awas kena salah paham. Kamu jangan menjadi LSM yang terjebak isu pemutarbalikan sejarah. Misalnya begini. Wah itu dulu itu hanya penciptaan Orde Baru, sebetulnya kejadiannya ada begitu. Sejarah itu bisa dibolak-balik. Oke, sejarah bisa dibolak-balik, tapi kita ikut saja yang resmi. Karena Islam itu tidak mau ribet. Oke. Tapi rumah tenan ini fatwa kulo. Nanti kalau ketemu pangeran ya fatwa demikian. Yang penting kalau dalam akidah Islam, kamu membenarkan satu ormas atau satu organisasi politik atau satu gerakan apa saja. Itu cek itu dari ajarannya apa, tidak penting sejarah. Ini cara ajaran Islam. Kalau orang mengajak komunisme, mengajak ateisme, tidak bertuhan, itu pasti ajaran yang salah. Meskipun orang ini berperadaban secara benar, meskipun orang ini berposisi madlum digolimi sekali. Misalnya ada orang yang digolimi, kemudian mengajarkan komunisme. Hanya karena digolimi, biasanya orang-orang LSM tertentu itu terus simpati. Nah simpati terus membenar. Oh itu rasa ngono-ngono, nah agar ajarannya salah, ya salah. Jadi ini madlum, orang. Sekarang ajaran komunisme, anti Tuhan. Bok PKI itu madlum, orang madlum, ajaran ini tetap salah karena menolak Tuhan. Sekarang umat Islam sing imane pas-pasan digiring untuk bersimpati atau berempati sama komunisme karena seakan-akan mereka paham ya? Paham ya? Awas ya. Makanya Quran itu kalau bicara ajaran itu jelas kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, yang disalahkan itu kalimatnya, ajaran mana yang salah ajaran. Begitu juga ajaran kebenaran. Parigasane ono dai kok maling, parigasane ono dai kok nate zina, nate nopo. Ajarannya benar harus kamu benarkan, yang salah orangnya. Kalau orangnya nanti dihisab pangeran, tapi ajarannya tetap benar. Saya itu berkali-kali nerangkan di mana-mana. Ono lonte muni siji tambah siji loro, kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Ono koruptor darani siji tambah siji loro, kamu wajib benarkan enggak? Wajib. Paham ya? Nah berarti 1 tambah 1 2 itu kebenaran sejati. Diomong lonte ya kamu harus percaya, diomong koruptor kamu harus percaya. Saya itu lonte muni pangeran siji, kamu benarkan enggak? Benar. Ono copet ngomong siji tambah siji loro, kamu benarkan enggak? Kemudian ada orang ateis ngasih kamu uang 100.000 atau 1 juta. Barang kayak duit kayak 1 juta, bariku buat 1 juta, buat injek-injek. Was barangnya kayak duit, bariku buat injek-injek. Terus dia karena madlum itu teraniaya, melas. Barang kelas mending ini, pengeran murah ono jebule. Jangan karena kamu kasihan sama dia karena madlum, terus kamu bilang ajarannya benar. Jadi dia mendramatisir keadaannya yang madlum dianiaya, kemudian itu dijual seakan-akan mereka teraniaya terus harus dibenarkan semua ide-idenya. Dalam Islam tidak mengenal itu. Dalam Islam itu kalau sudah tauhid itu tidak ada ukuran empati sosial. Jadi tadi misalnya ada copet bilang 1 tambah 1 2. Yang dicopet berarti madlum bilang 1 tambah 1 5. Benar mana dalam masalah matematika itu? Benar copetnya, bukan nyopetnya loh orang. Sekarang ada orang yang dicopet, yang didolimi di Indonesia misalnya komunis, misalnya kalau itu saja tidak mesti benar teori kalau didolimi, bisa saja mereka yang dolim, kalau keyakinan mereka yang benar. Kemudian karena didolimi mereka menanamkan ajaran Tuhan itu tidak ada, agama itu candu, agama ini tidak benar. Karena mereka terdolimi misalnya terus kamu simpati, nerokok, BB simpati, B1 kesalahan. Makanya saya mohon, kalau kamu benci satu aliran itu benci ajarannya, anti Tuhan apa enggak? Karena dengan benci ajarannya ini kamu nggak bisa terprovokasi oleh isu-isu sosial. Paham ya? Karena kalau terprovokasi isu sosial itu pasti manusia itu akan bela yang madlum, bela yang kesannya
Zalimi yang sedang kalah, yang sedang dianiaya, yang sedang tertindas. Terus ini katanya yang mapan berjuwis, penghisap. Dulu itu kata Gus Masum, itu Kiai Lirboyo pernah cerita saya. Dulu PKI di Kediri itu hebat, menarik karena tadi Kiai itu kan tengok-tengok orang santri itu teko salam tempel. Terus Kiai itu katanya penghisap. Rata-rata santri khidmah ning sawah ning Tegale Kiai. Enak tuh jadi Kiai diam di rumah, sawah dia mengerjakan dasar penghisap berjuwis kapitalis. Akhirnya kaum buruh digerakkan untuk benci. Jadi kalau kamu pakai teori sosial yang seperti ini, kamu akan bersimpati sama yang terdolimi, anti yang mapan. Padahal kadang yang mapan ini kersane pangeran diangkat derajatnya. Rata-rata ulama itu diangkat derajatnya. Kayak pulau nanti ya, pangkon rukin apa ya nurut. Padahal saya tidak majikan. Kalau kayak pulau wong alim, ya anak buah kata. Mau pulau bilang pangkon rukin tak akan diotosi Mustafa. Belum loh. Padahal saya ada pangapnya, saya ada pangap. Artinya instruksi saya sama dengan instruksi pangap anak buahku. Ayo, mereka apa tak menjadi Mustafa kurang, kurang kan? Tidak perlu alasan, perintah guru. Makanya ini harus kita latih ya. Kalau kamu benci satu aliran, itu bencilah karena kalimatnya salah. Karena kalau orangnya bisa saja kita yang hak, kita pun salah. Misalnya saya kiai. Nah santri juga tak hormati, nak marah tak sepeleh. Tapi aku tetap aja ajak wong belajar Quran, belajar hati. Ajaran saya benar, kamu nggak boleh menolak ajaran saya. Terus ada orang komunis, sering ngekei duit kue, sering mijeti kue, sering fasilitasi kue, tapi ngajak setaono pengiran, semono yo duit. Nanti kalau kamu ngukur sosial yang seperti ini kamu benarkan karena perilaku sosialnya baik. Barang sosialnya baik, terus ajakan dia anti Tuhan, kamu katakan baik, nerokok. Makanya kalau suwon sekali ya, jadi agama itu dimulai dari kalimat haqqin aliyanahya wa aliyanamut. Kalau kalimatnya hak kita bela, kalau kalimatnya batil kita tem. Meskipun yang mengatakan kalimat hak ini kadang ya wongnya macam-macam. Orang macam-macam misalnya mubalek, misal mukarram, pidato, saya ngenyek panitia baru untuk salam template mulai. PKI urunan sama rata sama rasa, kesannya kan peduli empat. Jempol untuk duit urunan masyarakat, kesannya mendapat. Terus gue gara-gara diprovokasi, jelok lagi ya ibu urunan kaum cilik-cilik juga mulai dari kemangan gregean. Bandingkan gerakan kita sama rata, sama rasa. Terus gue karena ini masuk akal secara sosial membenarkan komunis, merokok, pak. Juga gitu. Makanya ini saya mohon sekali, kita harus melatih ajaran kebenaran lewat kalimat. Kalimat haqqin wa kalimatun bukan empati nopo. Makanya kalau sirine kalau rapati seneng tamu kan itu. Mulane kalau subuh nak rantuk izin kula niku ampun sowan. Kecuali kesasar terus lipat sowan 10 menit tadi. Agama ini enggak boleh dikawal dengan hukum sosial berlebihan, enggak boleh. Agama ini harus dikawal dengan akidah yang benar. Kalau dikawal dengan hukum sosial gini, kamu sowan saya tak servis Gus bae wae tenan. Bareng tak baro jebule Gus bae anti sosial. Repot. Agama itu udah boleh servis-servisan itu. Meskipun itu baik ya, tapi nggak boleh nanti lama-lama jadi tolak ukur. Nggak boleh. Agama itu harus berdiri sendiri di atas kalimatul haq, di atas kalimatul haq. Mulai kalimatul haqqin aliyanahya wa aliyanabud wa aliyanabud insyaallah ta'ala minal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massanna sadurrum ta'aw rabbahum munibina ilaihi thumma idza adzaqahum minhu rahmah. Thumma idza adzaqahum minhu rahmatan idza fariqum minhum bi rabbihim yusyrikun. Liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Wa idza masalan enggal menalikane ngeneki utawa gepok ana sae manusa. Apa durun, apa kerepotan. Kufar Makkah sing dimaksud nas mriki wong-wong kafir Mekah kena musibah. Apa sing ngeneki durun apa musibah isdah bentuk kerepotan.
kerepotan atau kepayahan atau musibah. Jauh mongko padha donga sapa kufar Makkah. Donga robahum ing pangerane kufar Makkah. Manane wong nak lagi untuk musibah eling pangeran, munibina tur balik kabeh. Manane rojiina gelem balik kabeh. Balik kabeh ilahi maring Allah taala, dina wirihi ora kok liyane Allah. Tapi summa idza azaqahum mongko nuli nalikane ngicipno sapa Allah. Maringi rasa sapa Allah ing kufar. Minhu saking summa idza adzaqahum minhu mongko nuli narikane ngekeki rasa utawa ngicipno sapa Allah taala gum ing kufar. Allah maringno minhu kang yo saking apa maksude kabeh saking apa rahmatan utawa minhu kali dadi gendine durin ya terserah mau nak maknane minhu niku tidak saking apa nak minhu batal ya minhu kang dadi gendine durin. Allah maringi rahmatan ing rahmat. Misalnya bil matori kelawan udan. Idzan nalikane mengkono roh rasane rahmat fariqun des kelompok minhum sanging kufar firaq lan pangerane kufar yusyriku lan nglakoni syirik sapa kufar. Akibatul yakfuru mongko padha dadi kafir sapa kufar bima lan apa wae ataina kang parek ingsun ing kufar. Uridatin kersano bi iklan iki dawuh apa tahdid apa tahdid. Marane tahdid iku ngancam nganggo redaksi ngrulu napa terus pokoke ngoten. Fatamat tau mongko seneng-seneng sira kabeh. Ning dunya kowe seneng gak apa-apa paling sedelo faso fata alamu. Mongko bakal ngerti sira kabeh akibat tamat tuikum ing akibat seneng-seneng sira kabeh. Fi ku tetep ing dalam dawuh faso fata alamu iltifatun utai iltifat utai ngalehno takbir redaksi anil ghaibati sanging dober kowe mau kan atainahum kan nggih hum mestine kan fatamat tau fasofa ya'lamun tapi itu mriki fasofa napa ta'lamun am anzalna utai am di makna hamzatil ingkari kan nggo makna hamzah ingkar amzalna ana ta nurono ingsun alihi mengatasi wong akeh ketika Allah Ta'ala mereka berperilaku syirik itu ana ta aku nurono sultanan ing argumentasi atau ing hujjah hujjatan tegese hujjah wa kitaban lan ing kitab fahuwa mongko utawi wong sing fahuwa yatakallam fahuwa mongko utawi sultan iku yatakallamu iku iso ngomong apa sultan itu maknanya semua Quran kata sultan itu maknanya hujjah argumentasi buatan sultan raja itu takal lumadalalatin utawi takal lumadilalatin sami kelawan omongan kang nunjukno bukti kebenaran ya kelawan omongan dilalah kang nunjukno kebenaran bima kelan perkara kang ana sapa wong akeh diiklan wae syiriku nang nglakoni syirik sapa wong akeh ya muruhum tegese kang perintah apa sultan hujjah gum wong akeh bilisroki kelawan syirik lah ora bakal ana satu argumentasi sing dadekno wong iku pantese nglakoni syirik. Jadi kabeh organ kita, kabeh fisik kita, kabeh akal kita mesti seneng pangeran. Maksudnya normale ora ana sing ngongkon nopo sih. Nyata nek kalau sebutkan satu hadis, kalau nu tak apal tenan hadis ini. Sampai nak kepengen ngilangi mental syirik, mental syirik itu mental menyekutukan Tuhan atau mempersekutukan roh Tuhan. Niku sampai delok teng hadis Mustad Ahmad. Niku kalau sebut Nabi nak nyontokno ngeten, sederhana sekali, gampang dicerna maksudnya sederhana. Wa innama masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi malihi min warikin aw dhahabin faja'ala ya'malu wa yu'addi ullatahu ila ghairi sayyidihi terus fa'ayyukum sarruhu ayyakuna abduhu kadalik ya fa'ayyukum sarruhu ayyakuna abduhu kadalik wa inna wa ta'ala rabbukum khalaqakum wa razaqakum. Terus Nabi ngendikan panjang lebar tentang masalah nafsu syirki menafikan kemungkinan kita beribadah demi zat selain Allah, demi orang lain atau demi zat selain apa misalnya ngeten
Kata Nabi mencontohkan gini, kamu mau nggak beli budak? Kalau dulu itu budak atau cara sekarang ya beli TKI atau apa beli TKW. Mau nggak kalian tuh membeli budak pembantu? Kamu beli itu dengan uang kamu sendiri, baik uang itu berupa emas maupun perak. Dulu uang itu berupa dinar atau pokoknya dengan uang kamu sendiri. Kemudian budak itu kemudian bekerja, lalu hasilnya dikasihkan sama orang lain. Jadi kamu yang beli, terus toko budak atau jebule nyapu sama wong atau bekerja untuk orang lain. Kamu mau tidak punya budak seperti itu? Kata orang-orang itu, ya nggak mau ya Rasulullah. Terus Nabi memberi contoh, kamu nggak mau kan budak kamu bekerja untuk orang lain? Nggak mau ya Rasulullah. Begitu juga Tuhan yang ngasih rezeki itu Tuhan, Allah maksudnya. Sing ngekei dhuwit ya pangeran, sing ngekei hidayah pangeran, sing maringi kowe salat ya pangeran, sing maringi kowe iso zakat nganggo dhuwit ya pangeran. Kemudian kamu ngamal tidak demi apa? Pangeran. Makanya itu aneh. Kita punya uang ya minallah, saya bisa ngaji ya minallah, kowe untuk hidayah ya minallah. Kemudian kamu melakukan itu tidak untuk Allah. Ini tentu logika yang salah. Makanya Allah mempertanyakan am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yusyrikun. Apa pernah saya mengizinkan mereka berargumentasi yang melegalkan sifat syirik? Artinya nggak pernah ada argumentasi yang melegalkan yang mengesahkan perilaku apa? Syirik. Itu jenis sultan. Sultan itu nanti di Quran mana apa? Hujjatan apa? Hujjah. Jadi saya ulang lagi ya. Makanya saya berkali-kali ya, hidup itu yang penting itu hujjah, ibadah, iktikaf niku ya wong sak kadari. Yang penting itu kowe di logika yang menjadikan hidup dengan Allah itu nyaman. Makanya kalau suwon sekali ya, jadi agama itu dimulai dari kalimat haqqin aliyanahya wa aliyanamut. Kalau kalimatnya hak kita bela, kalau kalimatnya batil kita ten. Meskipun yang mengatakan kalimat hak ini kadang ya wongnya macam-macam. Orang macam-macam di misalnya mubalek, misal mukarram, pidato, saya ngenyek panitia bariku untuk salam template mulai. Sampai PKI urunan sama rata sama rasa, kesannya kan peduli empat. Mubalek untuk duit keurunan masyarakat, kesannya mendapat. Terus gue gara-gara diprovokasi, delok lagi ya urunan kaum cilik-cilik dibawa mulai bariku mangan gede-gede. Bandingkan gerakan kita sama rata sama rasa. Terus gue karena ini masuk akal secara sosial membenarkan komunis, merokok, Pak. Juga gitu. Makanya ini saya mohon sekali, kita harus melatih ajaran kebenaran lewat kalimat haqqin, kalimat bukan empati nopo. Makanya kalau sirine kalau rapati seneng tamu kan itu, mulane kalau subuh naran tuh izin dulu nih, ampun sowan. Kecuali kesasar terus lipat soal 10 menit tadi. Agama ini nggak boleh dikawal dengan hukum sosial berlebihan, nggak boleh. Agama ini harus dikawal dengan akidah yang benar. Kalau dikawal dengan hukum sosial gini, kamu soal saya tak servis, oh Gus Bayu apa tenang. Bareng tak baro, jumlah Gus Bayu anti sosial. Repot. Agama itu udah boleh servis-servisan itu. Meskipun itu baik ya, tapi nggak boleh nanti lama-lama jadi tolak ukur. Nggak boleh. Agama itu harus berdiri sendiri di atas kalimatul haq, di atas kalimatul haq. Mulai kalimatul haqqin aliyanahya wa aliyanabud wa aliyanabud insyaallah ta'ala minal amin. Mulai dulu orang kafir itu yang menarik. Kamu kira hanya komunis yang menarik? Dulu orang kafir itu menarik. Sehingga Abu Lahab, Abu Jahal itu ngomong Kanjeng Nabi rasane lomane Abu Lahab, lahirin Nabi sing kiai itu Abu Lahab. Nabi Musa itu tahu buaya sebagai anak raja, si fasilitasi soko. Fir'aun, nah ukuran baik itu adalah sosial. Fir'aun orang baik, Abu Lahab. Gue tahu urun pas lahirin Nabi ya, sing ngaji aku. Orang urun mau sholat witan di swargo. Makanya ini penting ya. Jadi Allah itu kalau sudah ngendikan argumentasi itu am anzalna alaihim sultanan. Apa pernah ada argumentasi yang membenarkan ateisme? Apa pernah ada argumentasi yang membenarkan kemusyrikan? Tidak pernah ada. Sampai ada kemusyrikan itu karena argumentasi sosial. Sosial ini rentan. Kenapa? Rentan. Makanya kita lawan dengan tauhid. Tauhid itu ajaran yang berargumen.
Misalnya begini, Nabi Ibrahim itu menghadapi orang-orang syirik, buahnya. Nabi Ibrahim pidatonya begini, innama ta'buduna min dunillahi awsanam mawaddata bainakum fil hayatin dunya. Jadi kalau ada aliran sesat, pasti ini sistem sosialnya sehat. Kalau sistem sosial ini sehat, ini nanti melanggengkan kebati. Dan ini jangan menjebak kita. Kebenaran sejati adalah kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha. Tadi misalnya saya beri contoh ya. Sekarang yang rumah Musa itu siapa? Firaun. Pakai uangnya Firaun. Dan Firaun saking baiknya fasilitas kerajaan dikasihkan ke Musa. Sehingga ketika Musa minta Firaun iman, kata Firaun, alam nurabbika fina walida walabista fina min umurika sini. Woe tak rumah mulai cilik, gede-gede kok ngandani aku. Tapi Allah nggak mau tahu, tetap Firaun yang salah ya diingatkan meskipun dia sosialnya baik. Lah khawatir saya kalau kita tidak mengenali kebenaran lewat kalimat haqqin. Ada urunan untuk pengajian 10.000, 5.000, nyuwun sewu termasuk wong cilik-cilik. Kemudian dikasihkan mubalek yang bawa Fortuner. Dan mubalek tadi pidato ngajak kebaikan. Ngajak bersolawat, ngajak zakat, ngajak puasa. Saya tetap mengatakan ini ajaran baik dan orang ini orang baik. Kemudian ada gerakan komunisme. Orang dijak urunan 5.000 dikasihkan fakir miskin sama rata sama rasa. Terus lewat gerakan yang merasa lebih baik, jelas ajaran Kiai itu salah. Sing ajaran bener itu ini karena sosial. Kalau kamu mengukur kebenaran lewat sosial, kamu akan lebih bersimpati sama gerakan yang sama rata. Paham sih kalau maksudnya? Paham ya? Makanya jangan biasa sama mengukur orang baik lewat servis. Jadi kamu harus ngaji tauhid itu seneng. Mulane kula niku kadang-kadang seneng mek santri sing ra roh hak kula. Pipi ku ora PKI, luwe api. Sajang kemelek lah, sementing wae ngaji iman, usah lali ae kula lah. Yang kula termasuk kiai sing fanatik rapati seneng tamu, bukan karena saya cinta. Bahwa agama ini harus dikawal dengan tauhid yang baik. Gue seneng ngaji Quran, wis ngaji ya, ngaji salah ngaji. Terus gak kenal aku cek ora kula ya cuek. Cek ora hakku cek ora pokoke ngaji itu bodoh gendengnya semua es. Jadi ciri utama orang baik jangan majnun fil, harus pokoknya pikirannya harus majnun fil, harus terkait apa harus gede-gedengan. Maksudnya serakakan perhitungan itu jadi apa? Gede-gedengan. Tapi kalau gak usah gedeng tenan pokoknya. Malah disebut majnun fil. Jadi otaknya sudah error tapi apa? Filah. Kurang itu. Makanya saya itu fanatik sama ajaran Quran. Quran itu kalau sudah ngendikan kebenaran itu tidak ada kata sosial. Yang ada adalah kalimat haqqin. Karena ini logika sultan itu mana normal? Logika hujah. Jadi saya ulang lagi ya. Yang bisa melawan Islam itu adalah servis sosial. Sebab itu sama harus hati-hati dengan servis apa? Sosial. Jadi servis sosial yang pribadi-pribadi saling diutangi duit dikasih uang, maupun servis sosial yang konsep besar kayak sama rata sama. Karena Islam ini sudah logika yang mapan sekali bahwa Tuhan itu pasti satu dan Tuhan nggak terkalahkan. Manusia harus menyembah yang menciptakan langit bumi. Ini kan logika yang permanen. Kemudian ini dilawan oleh servis sosial. Ternyata yang mengajak ini, yang ngajak menyembah Allah, wongnya kedunian kadang bodoni. Sing ngejak ateis ra tau bodoni uripe heroik mbek tangga apik. Ini kalau kita pakai ukuran sosial kan enggak ya. Sing servisnya baik. Paham maksudnya? Kita tidak boleh seperti itu. Makanya kita harus berlatih bahwa dalam memegang kebenaran ini karena hujah. Nama? Makanya disebut kul falillahil hujjatul baligh. Kalau kamu bela-belain Allah harus punya argumentasi yang mantap, madep, itu kabeh dunya lillahi. Lalu kalau niku termasuk ini jujur termasuk ulama yang nggak pati senang interaksi sosial yang sangat dari ini kan silaturahim musuhnya, tapi jauh berlebihan. Pada nih Jogja ngaji sampean naruhan Jogja warga, baru naruhan kumpul anakku buat soanin tadi, kampungnya dolime maksudnya naratu isin. Bukan karena apa? Agama ini dikawal oleh satu kebenaran absolut, yaitu kalimat haqqin alaiha nahya wa alaiha. Nggak boleh agama ini dikawal oleh servis sosial. Meskipun sosial penting, tapi kalau ini di servis sosial repot.
Itu tadi, misalnya suatu saat ada konsep Islam, kebetulan dilakukan oleh oknum-oknum yang tidak ya contoh gampang ya, masjid itu amen tarian wae masyarakat rakok berambekan, bertarian masjid muludan, muludan terjebak, bariku nuzulul Quran, wong rakok berambekan, wes, karena kiainya overacting. Sing nenggone ana tokoh PKI ra tau tarian, ayo urunan pangemunan ayo, nyabu sithik-sithik joget ayo, nyanyi apa ngono. Terus besok kan mikir, kok enak nyanyi-nyanyi, cok, iki amen tarian terus. Nanti kalau agama ini dikomparasikan, dibanding-bandingkan dengan sosial, nanti bisa keok. Apa? Makanya ciri utama, makanya saya mohon sekali, kalau sampai jadi kiai, usahakan qalilul ma'unah. Kata Nabi, ciri utama orang baik itu yang biayanya sedikit. Apa susahnya sih ngaji kata sekolah nanti? Ben ngaji serasa panggung teh 3 juta MC bayar. Cek larang ya misalnya terpaksa ngono masjid ben urip wis tahun bisa. Karena kalau berlebihan terus-menerus tarikan sesuai Islam nari, sim komunis ngekei. Islam nari, kristenisasi memberat. Nanti lama-lama kita keok toh. Paham ya maksudnya? Usahakan terus samohon sekali. Kita latih mengenali kebenaran itu lewat kalimat hakim, lewat argumentasi yang pertama. Ya caranya gampang ya tadi misalnya kita, kenapa kita harus menyembah Tuhan? Ya kita kan tidak pernah tahu kenapa saya hidup. Kalau saya tidak tahu cara saya hidup, ya saya nggak tahu caranya saya mati. Tapi kalau orang jadi lemah kan jadi nggak mungkin bangkit lagi. Yang mani jadi manusia, zaman mani jadi manusia mungkin aku ora melok mungkin, no cukup jadi. Yura roh carane. Saiki lemah dadi manusia aku yura roh. Maka saya iman. Pokoknya masyhur itu ada orang ateis anti Tuhan ketemu Sayyidina Ali. Ali, jadi dia wong paling cerdas di Islam yo jadi. Andaikan nyata nanti setelah mati ku ora ono apa-apa, ora ono swarga, ora ono neraka, ora rugi. Ning donya kowe mbok rewangi salat, mbok rewangi macam-macam jebule soben ora ono neraka, ora ono swarga. Jawab Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kan di Quran ilmiah. Rumang samu nak ra ono neraka swarga sing untung kowe tok, aku lah yo untung. Sing ora kena hisab ora kowe tok, aku lah yo ora kena. Rumang samu sing untung kowe tok, aku yo untung ora ono hisab. Iku nak sing ngomonganmu bener, tapi nak omonganku sing bener aku untung kowe ora. Akhirnya iya bener juga. Saking cerdas sih. Kulo apal kata-katane Sidina. Inka nama taqulu haqqan faqat takhallastu wa takhallasna. Faqat takhallasta wa takhallasna. Umpama sok ben ora ono hisab, rumangsamu sing slamet kowe tok. Aku lah yo melok. Selamat wong padha-padha bebas urusan. Tapi nak sing tak omongno bener ana swarga neraka, aku slamet kowe ora. Mikir. Wan ulama itu sajane kudu cangkem elek, cuma ana ulama terdarani ketiga. Tapi yen ngadepi wong elek kudu cangkem. Gak ngono ora barbar. Masyhur ono ulama diomongi cara saiki rada PKI. Wah enak mlebu neraka. Susah ya opo setan kok geni. Geni diobong geni susah ya opo kan yo ora panas ngomongane materi ini setan kok geni diobong geni ora apa. Ya ini sekali mau cangkem elek, mek lemah saurna rai ini. Bareng mau iki lu wori, kowe jare kok lemah, krek lemah kok lor. Tapi kalau ora cover kok. Ajare yen ada ajaran ulama senyang kemen, tapi kok nak kowe tetep ulama darani ngendikan. Lah yo saking mangkel ulama wae wong sing takok disawuri lho. Lemah. Kowe kok lemah, nek lemah kok tunggu. Jadi ulama dulu itu masalah tauhid itu keras sekali. Sampai orang ulama itu Abdul bin Abbas notok gurune ora dipeduli. Syekh Abdul Qadir pas latihan ngaji di gurune Hamad itu berapa jam enggak dipeduli. Mentang padahal putune kadina. Gurune jarak dan dia terlatih menerima kebenaran itu karena logika hak bukan karena servis sosial. Dilatih dintai itu sampai. Nah imannya sampean kan enggak. Ngaji bekia, yo ketok sini terus rapati di wong nom butuh. Nah kiai ini api, monggo mangan warak gelegean ngaji terus. Enggak baik seperti mangan kiai sing kotok koyo kulo rapati gelem kenal santri. Bukan apa-apa. Biar terlatih kita menerima hak ini karena kalimat hakin aliyah ya. Karena kalimatnya, karena hujahnya.
bukan karena servis. Meskipun tentu karena kita makhluk sosial ya ada servis-servis apa sosial. Tapi ini yang kesekian, ya, yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Tapi kalau yang pokok itu kul falillahil hujjatul baligh atau istilahnya watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Makanya ketika Nabi Muhammad dijadikan sama orang-orang kafir jawab kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amalukum. Jadi dulu itu kalau adu argumentasi dengan orang kafir itu logika. Nah, kalau kamu tidak nurut saya bahwa membela kebenaran lewat logika, kamu akan mengukur sosial. Kalau mengukur sosial kebetulan yang aliran komunis misalnya madlum, kamu akan simpati karena iba posisi di doli. Repot, paham sih maksudnya? Lebih tenang orang. Pasnya bahaya kalau sampai mengukur kebenaran lewat teori sosial karena nanti pasti kamu akan simpati sama yang posisinya madlum, terani. Paham ya? Mereka akan pasti menamakan diri posisi seperti Israel. Israel itu sampai sekarang dibela-bela Amerika karena kemana-mana dia kampanye kalau orang Yahudi itu madlum, teraniaya, korban. Karena dulu dibantai Nazi di Jerman. Sampai sekarang orang Israel menuntut Jerman ganti rugi, Amerika ganti rugi karena dulu orang Yahudi itu diterlantarkan di Polandia, di Jerman macam-macam. Karena dia merasa korban sampai sekarang dia mendolimi orang lain itu merasa sah karena dulu korban ya didolimi gitu. Mereka ada selesai. Makanya kalau suwon ini hebatnya Quran ya kalau ngalatai kebenaran itu ya pokoknya kojal hakku aja kau. Kul ja'al haqq wa ma yubdi'ul batil wa ma yuhid. Enggak bakal sosial, barang hak sekali datang yang batil pasti hilang. Hak itu logika. Taruh saja misalnya gini. Ada orang yang jauh ya kristenisasi, ngasih kamu mie, ngasih kamu uang, terus kamu disuruh mengatakan Yesus Tuhan. Terus ada orang yang utang duit kue ra nyaur bisa. Terus utang duit ra nyaur bisa. Terus ngandani kue. Mungkin Yesus pengiran lahirin yang bumi. Kok enak mengirani bumi ramelok? Ya. Mestinya kowe tetep anut sing utang ra bayar lah, wis aklirullah tapi ajarane bener. Tapi nek nggak ngukur sosial, oh mau ngutangi ra bayar aja. Anut sing ngekeki wae. Karena kamu ngukur kebenaran pakai servis sosial. Paham? Mulane kalau rasa nemu busuk kita amuk perkara nemu busuk ora tahu kampanye koyo aku. Paham? Tapi kok cuma gede nemu busuk kualat. Serah kusuk, kowe lah ora iso duwe hujah, dadi kan. Mulane cara ahli hadis, orang kusuk diwamu. Wong kudu duwe hujah sing dadekno wong seneng Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau serius sekali karena kalau risau, bukan karena fenomena sekarang enggak, fenomena ila yaumil qiyamah. Latihlah kebenaran. Kalau niku nak didik anak kula, niku sampai seperti itu. Meskipun anak gue masih cilik, ya, tentu tidak se-ekstrim saya ngajar dengan ukur sama setua bengkaro anak di pamuk. Kalau ngetes ngetes, misalnya anak gue kan sayang biar anak gue, kadang berbagai tak neng, tak aja. Ternyata wae tak neng lah tetap ngaji. Oh berarti anak gue ngaji kebutuhan. Karena kalau kita ngaji karena kita beri bonus, jangan-jangan nak bonus yang saya. Orang ngaji tapi kadang-kadang ya tak neng. Ternyata tetap ngaji berarti anak gue. Kau ya turunannya jelasin, tapi orang merasa tersinggung biasa. Senangnya tersinggung, mau cawe itu sensitif. Biasa. Mereka secara teori Quran, ngomong kebenaran, pokoknya kebenaran, fama ada ba'dal haqqi illat dolal. Agar ada hak musuhnya itu latih. Serah ada teori sosial, masalah ini kurang ada sosial. Dan menurut teori sosial, Nabi lebih utang jasa sama Abu Lahab dibanding Abu Bakar. Lahir cetrecet itu harus ditolong Abu Lahab. Ya benar, ketemu Islam baru umur 40. Tapi kebenaran rai iso merujuk sosial. Merujuk sosial Musa utang jasa be. Ono rampe wong eno Muhammadiyah be. Ya benar. Mulane wong ngaji ben gak saraf nom-nom. Saiki kadang-kadang Islam dhewe katut ajaran-ajaran LSM sing kacau-kacau. Ya tidak semuanya kacau, tapi kakean bulet. Makanya Andrews terdomi itu seakan-akan berat. Apa sih? Kalau bolak-balik di laporan ngotot, Gus tiang niku zaman pulau buruh niku ora tau digaji Gus.
Riyen ngaten kula didolimi ngaten. Saniki kula sugih. Wong niku tak enek. Aku wong kuwi. Ya nek fase aja aku sembrono kiai bocah fase. Mergo yo karena dia merasa terdolimi saat buruk ngajak-ngajak wong liya benci yang mendolimi. Tidak bisa seperti itu. Al-ihsan amru wa inna wa yuhibbul muhsinin. Ihsan perintahnya pangeran. Masih ambek wong sing tau dolimi kowe lah diperintahno ihsan. Nah iso ya sepuro, nek ora iso aja aku didolimi kowe ora aku. Aku bocah. Melok dolim, kan adolimi males pas, gue tau didolimi. Iku enak iso nyepuro, tapi kena ngajak aku dolim. Wong pas wong ku dolimi gue ora ngajak aku. Kok bar iki kowe males ngajak aku. Masuk ke sulit jenara anak Jawa, kan mbakmu. Kadang kiai ya akeh sing dijak ngrasani gelem yo berdukung. Sarap yo padha. Allah wong sing waras. Pakem Allah ngutus ihsan. Inna wa ta'ala kasabal ihsan. Allah majibno wong nglakoni keapi. Nah ono ngajak-ajak elek misale saiki rugen marah. Barang marah cerita, wah jadi sugih. Gara-gara tanah pulau dibak bojo pulau, dibak dulur pulau, dibodoni bisnis akhirnya pulau marah. Bergerakan ngajak dolimi orang yang pernah mendom. Tidak bisa. Kita tetap ngajarnya lagi ya jom dibodoni wong ya takdir, melarat terus takdir sing sabar. Gak iso Gus mau sabar, kita tak tuntut dengan pengadilan. Pengacara itu larang, tetap kandani. Pengadilan biar tambah melarat. Woi cek gak nurut terus, itu tetap kandani. Wes kehilangan dunia, kehilangan ikhlas, malah repot. Gak iso terus kalau diprovokasi. Yang rasa di wong hukum dasarnya haram. Terus aku dolimi wong, sira dolimi aku yo haram. Karena aku kan berat menjadi dolimi, tapi kalau kan gak melok didolimi. Yo nak kiai sing stabil ngoten cara berpikir. Tapi kan tidak semua orang stabil. Geleng-geleng ya. Khusus mengenali kebenaran sejati, kurang masalah sosial, kudu absolut. Nah orang mau ngajak-ajak anti Allah, apapun baiknya sosial dia harus kita tentang. Biar ajakan itu pasti susah. Lagi pula begini loh, sak utang-utang kita sama sosial dia luwih utang be Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh paling cangkem paling elek. Aku 10 tahun misalnya di rumah wong non muslim, diutangi duit dikene omah paling banter lagi 10 tahun. Nak utang jasa be pangeran. Sebab panjang urip mulai lahir. Pokoknya nama gue ilmu hakikat ala roh dan duanya mesti bohong rumah ya duanya nih opo. Paham ya? Terus ngono wae gampang-gampangan. Makanya ketika Fir'aun mudat-mudat jasane Nabi Musa jawab Allah Fir'aun, lalu ada mudat-mudat coba kayak Nabi Musa, sing mbok kayak Nabi Musa yo dunya aku jare pengiran. Dipangan kekasih. Ini penting kula aturaken gitu itu aja geman iki ngukur kebenaran mbek servis napa. Bahaya. Lan kula ndek bojo kula niku sering kula didik ngoten. Misale butuh dhuwit 200.000 tak kei 150. Nah, butuh 300.000 ini tak warai, tak kei 200.000. Kula jarang ngekeki pas. Terus tak omong iki. Jadi kula ora melarat banget kan. Maksudnya ya ora ya anak kiai ya padha kula cara kelas sosial. Ajarane agama iku wong amal, nek ngrupat santri misale ngekeki darah nanti tak tahu 200.000 bendine urun saya. Ajaran agama wong kudu gak oleh wong ra urut. Nanti saja ngerti itu 200 ra gelem perkara mau gak urut. Bojo mulate kono sik lagi. Swarga dunya akhirat. Sesuai kulino. Sesuai kulino gak nuntut mergo kupinge urun. Kadang iki kula urun 200.000, tapi swarga dhewean ora urun ora usah melo. Bojomu mlayu. Mana kadang bojo butuh sing saleh. Tapi saleh kan akhirnya saleh kan yo korban wong saleh. Kowe iki aku cerita, dadi bojoku dilatih. Ojo men kok latih mbok manja wae akhire keterusan nuntut. Ben swarga ora, soalnya sing urun 250 kowe. Dilatih. Ini penting kalau aturakan, pokoknya kalau suwon sangat ya. Pokoknya nak masalah hak, mulanya Nabi ngendikan mangkola lain, lo dakholal jannah, ono wa in zana, wa in sarok. Senajan tuh tahu zina, tahu malik. Orang kok Nabi ngesano zina itu boten. Maknanya kebenaran sejati, nak Allah pangeran itu kebenaran absolut. Saya ngomong zina lah, tetap Allah itu pengen. Kayak siji tambah siji loro, ayo lonto yang muni loro, pencopet muni loro. Takon rektor Al Azhar, jawabannya ya tetap. Orang iso ke PP Rektor Azhar atau ke Imam Masjid Haram, cari sudes, Pak Sudes ngapunten.
Orang-orang di Dol itu bilang kalau 1 tambah 1 2. Coba jangan sebagai imam masjid haram atau dengan pintar. Papa, ya iso. Mas sudah kudu jawab. Loro. Kowe ra iso terus sudah. Gimana ini? Imam masjid haram kok rumusnya sama dengan orang Dol? Ora iso. Kebenaran absolut itu ya sama. Sing ngomong la ilaha illallah imam masjid ya bener, sing ngomong lonte yo. Bener iku maksudnya mangkol lewat atau jannah wa inzana. Ngono kok ora ora. Ora kok pangeran ngolehno sing boten sing boleh disira oleh. Cuma ana sing ra nglakoni mergo di pangeran, ana sing ra payu, macam-macam mungkin ya. Awas ya ora kaya neraka ta bantah. Dalam hal ini. Mulane ora oleh. Ora oleh ngelem kula. Sebab wae tenan tak dolane utek ora oleh servis sosial ku yo lebokno ati. Terus biasa mawon. Kayak kula seneng jenengan ngoten. Kula seneng jenengan, masalah jenengan iku wong ngaji wajib dihormati. Wes sampean nyervis kula mboten niku pangeran sing ngutus. Dewe Kanjeng Nabi sok ben ku wong alim diparani wong sing ngaji. Nek ana sing ngaji, dewe Nabi, paroh ibu kudu mbok sambut lan kudu mbok ulang. Dadi aku malang kowe mergo perintahe Kanjeng Nabi. Ora perkara kowe bener nglakoni hakmu. Muga demi ngono mutung ngono. Paham? Ya kami wong wedok bojomu kene yo aja krana servise kok wong iki gelem aja perintah Allah wa asyirun nabil ma'ruf. Serak gelem lah ya api. Mutunglah ya api. Kok suwe-suwe kono elek ra entek. Ya apik muntek pisan temu. Wong stoke pas-pasan padha pas-pasan. Kalau kamu bisa melakukan itu maka kamu akan melakukan kebenaran sejak. Jadi kados kula nate cerita teng mriki teng Ihya ono cerita seorang ulama dipanggil Dano. Pak Kiai, nanti ke rumah saya, ya roh. Bareng sudah ngarep omahe, lah hajat dan hidup. Ini cerita kitab Ihya. Saya ada butuh sama kamu. Balik. Bareng balik sudah omah. Kiai ini celana. Pak Kiai jadi ke rumah saya. Si paranin nih. Bareng sudah ngarep omahe, enggak jadi. Silakan Pak Kiai kembali lagi. Balik. Kiai ini memang sampai 3 kali. Akhirnya Cano Mewu nyucuk dengkulin. Pak Kiai kenapa Anda tak tersinggung ketika bolak-balik tak suruh ke rumah saya dan tak tolak lagi? Jom kowe iku tangga, jare Nabi nak diundang tonggo iku teko. Jadi aku ya teko. Kowe ngapain mulai aku ya mulai. Bodane ya aku tuh nurut Nabi, ora nurut kowe. Nurut kowe ya mangkel lah wong ngomong kabar. Jadi wong alim ora ono pikiran makhluk ora anane iku mau apa. Ambek perintah Rasulullah. Jadi kalau kula ngaji jenengan jen wasiate Nabi, hak kena ilmu iku ya ulangno. Nara ulang non rokok kowe mangkata ma ilman bil jima bil jamin. Terus aku mulai, terus ono wong GR, aku perhatian sampai ora. Paham? Kaya ngono kena ngapi bojo, cek dikeloti gelem ra gelem api wae. Pengiran tok wae kei dhuwit wis. Ra dikei nah, yo kei dhuwit dah tok lho. Nanti bangkrut. Mbok pengiran ra mentomo wis. Wong kok apiane ngono, akhire rezekine dicok kok langit. Ora. 5.000 aja jatuh. 10.000 jatuh terus sendiri urun dhewe ra gelem. Mungkin paling murah-murah. Orang ora salat. Maksud ora kok kudu ngakoni ra tarife. Ning online ra ono lho. Kalau esok-esok langsung takut berita. Gimana ini Gus? Ada berita kawin siri sekian, nak perawan sekian. Kiai para berita ngono. Peneliti. Roh ora kudu nglakoni Kang. Iki kan fenomena napa? Mula anak roh kudu nglakoni nek ana ki zaman aku wis rusak. Akeh wong zina. Lah napa nate ora kudu ngono. Eling-eling ya. Pokoknya urusan kebenaran sejati itu ukurannya pakai ajaran. Ya, ukurannya itu pakai ajaran. Jangan sosial. Kalau sosial nanti siapapun yang mengatasnamakan diri korban, Anda akan cintai. Lalu kalau suwon urip megangi kebenaran. Soalnya kalau setuju bahwa kalimat hakin alaiha nahya wa alaiha namut. Kalau kalimat itu sudah hak, kita pegang. Kita hidup demi kalimat itu, kita mati demi kalimat itu. Meskipun yang mengatakan kalimat itu bisa saja orang-orang kecil. Ya mau kau wa insana, paham ya? Menurut Rasulullah, awas tak salah. Mau pas lampu mati, saya ngaji hadis.
Besar mau jadi kiai ya. Pokoknya umum pokoknya nadkhul bihil jannah. Ya mulane kita memiliki jelas ya am anzalna alaihim sultanan bahwa yatakallamu bima kanu bi yusyrikun. Apakah kami pernah menurunkan satu argumentasi atau melegalkan satu argumentasi yang argumentasi itu mengesahkan sikap syirik atau sikap ateis itu tidak akan pernah terjadi. Jadi kalau suwon jenengan sedang tentu belajar hujjah. Di pulau nu ije eling nggih. Nate ngaji kitab tauhid zaman ruang awas teng sarang. Ada seorang bedui diajak ateis. Dia tidak ada Tuhan. Si bedui tadi marah-marah terus dia bilang al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Nak nganti ono tletong, ada kotoran sapi, pasti ada sapinya meskipun sapi ini sekarang tidak terlihat. Mergos melayu. Kalau ada jejak kaki, pasti habis ada yang lewat, meskipun yang lewat sekarang sudah tidak kelihatan. Sama sekarang ada makhluk, pasti ada khalik, ada pencipta. Jadi mulai dulu lama itu sampai bedui roh logika cara menemukan tuh. Dan atus ngeten iki mun permanen. Buat diservis oleh aliran tertentu yang menyesatkan, tetap dia agak mau karena sudah pegang kebenaran permanen. Mulane ketika ada pengiran, pokoknya kulillahu yahdil haq afama yahdi ilal haqqi ya ahqqu ayyud tak. Sebagian ayat yang keras gini, wa fama ada ba'dal haqqi illa dhalal. Setelah kebenaran pasti adanya hanya kesesatan. Meskipun ini dengan sekian servis, sekian macam-macam. Pokoknya agar orang benar mesti sesat. Wa idza atakna nasalan ing dalam nalikane ngicipna ingsun anasa ing manusa kufar maka tegese kafir Mekah wa rumane ane kufar. Rahmatan rahmat nikmatan tegese lima fariku mongko padha seneng sapa anas biakane. Oleh seneng para habatoren kan seneng sing mari sombong. Wa indusibuna kenani gumengake posayatun keelean sidatun tegese keelean. Keelean manane nasib sing ra enak. Bima kan perkara kodamat kang nglakoni apa iki. Tangan-tangannya wong akeh, ida menalikan itu wong akeh yak natura putus asa sapa wong akeh. Asuna dikse putus asa sapa wong akeh menarahmati sing rahmat. Wa min sya'nil mukminin lan setengah saking prilakune wong mukmin. Kudune ayas kurote ento syukur sapa mukmin ing nikmati nalikane nikmat. Wa arjulan gelem arep sapa mukmin rahmata ing rahmat, wa arjulan arep sapa mukmin rahmata ing rahmat. Ita siddati nalikane repot. Wong mukmin ini mestine ora ngono, nek antune mas syukur, nek antune masalah tetep arep-arep rahmate Allah. Coba terus mutung putus asa. Jangan yo, misalnya kalau ini malam Jumat ra gelem, malam Sabtu ra gelem arep-arep Ahad. Pokoknya jangan pernah putus asa. Di kabeh ora rugen tok kabeh ngono saran kok. Sawangane kok rugen tok pokoke kabeh ngono. Jangan sampai pernah putus. Mulailah yang teni. Nanti terbukti ngajak Rafa. Nah, itu piye menah. Awalam ya orang ngerti sapa ngake alam utik ora ngerti sapa ngake ana wong satuna wa ta'ala ya kudu jebarno sapa wa rezeki. Iwas yu'u tegese jebarno sapa wa rezeki. Iman gede wong ya sau kang resana sapa iman imtihanan krono ujian. Wa biru lan gerupek sapa wa ta'ala yuda iku tegese gerupek sapa wa ta'ala rezeki. Iman gede wong ya sau kang resana sapa iman imtihanan krono ujian. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalam kono kabeh ayat yang dene dadi pira ayat. Ikau mengerti kaum miruna kang iman sapa kaum biarkan ayat. Mulane saiki faati mongko mari ngono sira dal kurba ing hak kerabat al qurba tegese kerabat. Hakku ing hak-hake dal kurba. Meskipun kita secara sosial harus melakukan sosial, tapi sosial itu ganjarannya ke ganjaran ibadah sosial. Tapi nak ibadah mahdhah harus pakai hujjah. Faati mongko nekani sira dal kurba ing sing duweni kerabat al qurba tegese kerabat. Lani kula suwun nggih, kena apa ganjarane salat luwih apik timbang sedekah. Kok niku rungokno meneh wis kula ora bosen-bosen terang. Wong salat zuhur maktubah, ambek sing sedekah ning fakir miskin 50.000, tapi ra salat zuhur. Cara sampean afdol di cara Kanjeng Nabi, tetep afdol sing salat zuhur senajan to ora sedekah. Piye-piye salat zuhur iku khas kowe iman di Allah Subhanahu taala. Senak sedekah ning cah yatim 50.000, kadang wong ra salat ya sedekah, lonte ya sedekah, copet ya. Sudah. Paham sih kalau maksud? Artinya buktikan kalau kamu iman anaknya Allah. Caranya ya kowe sholat, Allah ora ketok Allah kita sujudi. Allah ora ketok Allah kita ruku. Bukti kalau kita
Kowe ora oleh bagakno amal sosial. Aku mau bersedekah fakir miskin 100.000. Kadang wong fasik pun, wong PKI pun, wong komunis pun, wong Amerika pun, wong yo duwe ibadah napa? Sosial. Malah ning Amerika itu setiap perusahaan besar ono CSR, ning Indonesia tiap perusahaan besar ya ono napa? CSR. Terus PP ono CSR terus ngene kowe. Kiai-kiai iku nak duwe toko koperasi atau CSR. Iki ra salat kok CSR. Berarti apik sing ora salat neraka. Salat dibanding nrimo CSR. Paham gitu. Terus pokoknya yakin bahwa kebenaran sejati ora iso diukur ke sosial. Meskipun tentu kita berkeharusan soal sosial. Tapi kurang ada kaitannya dengan kebenaran apa sejati. Kebenaran sejati itu berdiri apa sendiri. Geleng-geleng. Faati mongko ngakon ngeke ana sira dal kubba ing wong sing dene kerabat il korobata hakku ing hak dal kubba. Minal biri saking api wasilati lan nyambung. Wal miskina yo ngeke wong miskin wa nasabila wa nasabili lan ngekei nopo. Wong sing ning dalan nopo. Wong sing lunga ilmu safirat tegese musafir. Bokai minas sedekati saking sedekah. Lagi dawuhe kan waati utawa faati kan khitobe namung Kanjeng Nabi. Wa umatun Nabi umat tai umat Kanjeng Nabi utawa anut lagu maring Nabi sidalika ing dalem mengkono-mengkono perintah. Senajan to perintah ning Kanjeng Nabi kita katut ning khitab sing didhawuhna Kanjeng. Maksudnya ngeten nek Allah ngutus tahajud misalnya. Sing diutus ki Kanjeng Nabi wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Nak bengi mat Muhammad kowe kudu tahajud. Setiap apike tahajud. Tapi kalau Kanjeng Nabi pancen wajib tahajud. Nah kita alhamdulillah mboten napa. Tapi kita ra iso gak tahajud, gak. Tapi pangeran kon Kanjeng Nabi kok melok-melok ora oleh. Pokoke nak pangeran utus Nabi, nak gak ono dalil khusus, berarti yo mongkon umat. Pokoknya al-khitab bin Nabi, khitabun li mati. Kecuali ada dalil napa khususiyah, kecuali ada dalil napa khususiyah. Wong sing nyangka ana wong liya luwih dadi musuh dibanding nafsune dhewe. Sing sifate nafsu itu banget ngongkon eleke, banget akeh protese. Fa innahu mongko sak temene man iku lam ya'rif. Iku ora ngerti sapa man. Fa innahu mongko sak temene man iku lam ya'rif. Iku ora ngerti sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man. Nafsahu ing awak dhewe man kok ing nafsune man. Bon niku jelas ya. Jadi alamatnya wong ngerti pangeran niku bayangno ning donya umuk dekne mbek Allah tok. Ya dekne mbek Allah tok. Kemudian yang paling kebutuhan pokok nggih kalian pangeran buatan kalian liyane. Itu tiang makrifat. Tapi nek ana wong ngerti nyongko tok ora usah nganti yakin, nyongko tok nek ana barang penting liyane Allah. Sing luwih parek iso nulung dene. Niku berarti orang ngerti Allah blas. Iya wau bolak-balik kula matur. Nak cara ilmu hakikat itu ngitunge ngeten nggih. Barang nak kadung wujud iku ndadekno pikiran. Mulane sing penting wujud sih. Kula baleni malih niku ngono tenan. Hikmah tenggene kitab niki maknane ilmu ati. Saya nak teng Jawa Timur hikmah iku ilmu jaduk. Mulane iki akeh kiai itu mereka bulet-bulet Dimas Kanjeng kok jadi kiai. Kemanane hikmah niku ilmu napa? Jaduk. Hikmah itu maknane iku atibbail qulub. Jadi ahli hikmah berarti ahli doktere ati. Nah, santri-santri lah yo akeh sing pidol. Belajar apa Kang? Bar syariat Gus. Pengaji apa? Hikmah. Jebule maknane ngaji napa? Syukur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane do melarat kula syukur. Kemudian boleh apik, boleh keris di Gunung Kidul, munggah gunung boleh. Kalau di konco untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarat era karuan. Ya rontok anu, teke merontok. Kalau seneng, kan gue berarti kalau arah iso malah seneng kayak gendeng kali ini. Yang udah cari boleh ilmu apa? Hikmah itu ilmu yang jadi tambahane ati ku hikmah. Di kalau baleni malih setan itu carane godho iku barang diwujudno sih. Nah es wujud terus mbak penting. Nah mbak penting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Jadi kok Allah Subhanahu wa taala zat sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarane Magelang Yogyakarta. Terus mobilnya bisa liwat. Mesti pikiran pertama kowe bisa liwat mergo mobilnya canggih. Wah gara-gara mobil anyar normal aku iso liwat.
Umpama kowe dadi wong sing nggawe jembatan, wah semane gak ngerak. Mas yo mobile nyanyar, Mas yo Alphard nak jembatane jebrol yo. Ora iso napa? Liwat. Berhubung kene Pak mobil, jarene sing mari iso liwat iku mobil. Iku manusa. Jadi gampang, manusa bodhonane gampang. Lah setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare-jare wali-wali. Ngono diakali ngono wae kok. Saleh lagi seneng cawe wedok, cawe ayu, ora iso urip tanpa jae. Ujug-ujug muni ngono. Kok aneh ngono tok ujug-ujug muni ngono. Sing karuan ra iso urip ya ora ana, nek ora ana oksigen blok goblok. Zaman cai kurang kenal kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk cai. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki ngantungno bahagia nak untuk caiku. Caiku wujud kapan? Kowe lek seneng yo ora iso urip nek ora entuk cah iku. Iku kan goblok kan. Ora iso urip nek ora ono oksigen iku ora iso ono urip. Nek ora ono cah iku kan gak masalah, tapi nek ora ono oksigen. Oke. Jadi setan iku wis mau ngono tok kegiatan iku. Paham? Jadi kayak misalnya kayak mulang-mulang santri ini nak setan gitu. Hak ke mulang mergo sing ngrungokno akeh. Dadi kayak kudu seneng santrimu akeh iku setan. Nak cara wong sing marifat billah yo gak pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang. Pun kula syukur. Cek sing ngaji sithik, cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora, pokoke ngaji diutus pangeran. Nah, saiki pangeran meresani kula mulang. Berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya happy. Lah makhluk-makhluk sing ngarepku iki wis beno ae. Soke barno ae. Wong ora jelas-jelas wae. Dadi semono mak. Mulane kabeh ulama iku seneng mulang tapi ora seneng santri. Engko santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ora seneng mulang dadi aset ekonomi. Mau di manajemen iki bagian dagang iki, bagian dagang iki. Nganti raine ora rupa napa santri. Modok pirang-pirang tahun kok malah pinter dagang. Lho kok ora iso maca takbir, kula riyen kan jaga koperasi. Innalillahi. Tapi ki ora oleh gedeng kiai ngono sik lumayan belum nyai paham. Iku jenenge seneng santri tapi ora seneng mulang. Nek ulama ku seneng mulang tapi ora pati seneng santri. Mergo santri ku donya. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senenge santri mergo kanca ngaji. Iku lagi halalan thayyibah, lagi napa halal. Mulane wong kudu ngerti. Jadi ngerti nak pangeran itu paling penting. Ini caranya gampang dilatih ngoten. Kula bolak-balik nggih melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan mesti darani sego iku penting. Berhubung ana sego kowe iso mangan. Tapi umpama kowe dadi gulu atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh. Pas semane ana sego nak kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada apa setruk. Berarti sing marai iso mangan itu sego apa sehat. Sehat. Mulane ana ulama itu dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid. Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ana ulama iki entek. Ya ada entek, zaman akhir ora entek. Harun Rasyid itu mangan wae dijamu makanan mewah semua. Ada kambing bakar, ada macam-macam enak. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati. Mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jari ulama tadi. Coronya aneh Harun beku manganan enak kok cek repote ngene. Kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda ada. Sing mari enak iku asline sito. Ya iku sehat. Mbok sekali-kali ke waras, sing mari mangan enak iku sehat ora kok menune iku mewah. Misalnya menune mewah kira sehat tapi opo? Terus lagi do istighfar. Jadi ulama dhisik iku waras tenan. Saiki wis ora ono, ulama waras iku ora usum saiki, wis ora usum dadi yang karo. Mangan enak ya mergo menune enak lali. Sehat lah. Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngutus santrine. Dong tukokno daging, misalnya digayani ke 100.000, tukokno 1 kilo. Jebule daging regane 120. Ya Ustaz, duwe kurang. Lah kok kurang? 1 kilo niku 120, duwe jenengan namung 100.000. Ya gawe murah. Sarane sepun, ya rasa tuku. Jadi ulama dhisik iku cara berpikir simpel. Sing marai larang mergo kowe kepengin tuku, ora kepengin ora larang ya aja tuku. Arkhisuli gawe murah. Carane seperti ya rasa tuku. Kowe sambat larang mergo kepengin Mulane Mustofa ora roh nak mobil naik barang ora tau tuku. Harga umroh naik yo ora roh ora kepengin apa? Umroh. Jadi lama dhisik simpel.
nak kepengen sesuatu iku gak ganggu dekne dan kepilan. Arkhisuhu gawe murah. Carane piye ya aja tuku. Niku carane ulama riyen, carane mikir dadi. Misalnya kados kula niki termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ana ngoten mawon. Jadi kula nu nganti sakniki nak salat itu jarang kula salat sunat, tapi coba keliru kira. Kula nu jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat niku. Balen manggil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran itu sholat. Ya kalau nak sholat tak nikmati tenan. Sampai kalau nu rapati iso dadi imam, karena kalau nu nak sujud tu nikmati tenan. Jadi ya Allah kalau kok sujud. Sebenarnya yang ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud nih. Artinya di alasan kalau neng dunia nate sujud, nate ruku, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoki, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama iku aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen nang kelon nang urip enak mangan enak. Tapi nak aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran, tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mangan. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengelon widadari dirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Ora samedi kadung kliru. Nak kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa saja? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat-malaikat lho. Ini pelatihan. Ya iya, demi ngeloni widadari mbok rewangi. Ngono kon bus war. Mustafa lah apot bus war. Wong kok elek ngono. Mulai saiki yo dadi mareni. Bayangno kon bus warga ora gelem wis salat sik. Mun bus warga ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ora gelem ya wis. Agak swarga selawase. Jadi tawarai sing bener niku hidup iku nganggo ilmu hakikat. Hakikat kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono sih. Mulane status permanene manungsa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan Abdul Khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat iku ya nganti sikile aboh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar-bar imam nyelek iku ora barbar. Nanti imam agar cepet traweh idola napa? Iku wis ora wali blas. Nah, ana sing ora wali malah gugat traweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ora traweh gugat sunat traweh, malah parah meneh. Jadi wong zaman akhir itu seruat pol. Mulane sholat itu sampai anak iso usah sholat sunat akeh-akeh, tapi sholat fardu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakoni Allah itu Maha Besar. Yo wis sak gede-gedene utangmu gede pangeran. Mulane tenang ae engko sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Mulane jaran wali utange akeh takoki lha kok wali kok utange akeh. Sok tak sahur ning akhirat ya. Sugihku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur apa? Tapi aja tiru kira wali. Kuwi tiru ra iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai ya. Jadi carane jadi kawula niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan.
Orientasi kita semuanya itu ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane Sulam Taufik ku ngarang kitab Sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik itu maknane hidayat. Tangga-tangga menuju hidayat dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Mulane dari Sulam Taufik itu minhu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu jadi sampai kiai ini nak maca bingung domirin bukan minhu wa lahu wa bihi. Ya maknane itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Kados kula mulang ngeten iki segiling-gilingan. Bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat idahe ngene, nek ape kawin syarat sae nikah ngene. Lan kula ora pati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cucup, tapi kula ora pati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dekne. Lho ngaji ku nerangno hukume pangeran, nerangno identitas dekne lha opo dekne dibakas ku gak penting. Penting terangno hukume napa? Pangeran. Mulane mestine ulama fikih mbek ulama thariqah, mestine dadine wali dhisik ulama fikih, ulama fikih nerangno hukum halal-halal napa? Pangeran kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dadi wali iku mursyid. Kok mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih iso nangis. Akhire sing ahli fikih ra sida dadi napa? Wali. Mestine gampang dadi wali ku ahli fikih. Mergo sing dimaksud majalis dzikri ku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngerteni. Makanya penting, yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kan ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalure akeh. Alim yo iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat yo iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ya ora tau muni lho umpama aku duwe dhuwit ora dadi wali muni umpama tok wis ora dadi wali. Dadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama iku wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah alim syaratnya hafal Quran hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen ae milih ndi? Apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering kritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya linge pangeran suwengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe dok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah kok aman. Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak harus darani wali. Nak darani wali ana salam template. Wah apa-apaanan. Lan cara bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali nek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali ku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya Ruhin maklumno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam templek terus nggak maklum merek rokoke Ruhin. Misale rokoke opo ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Carane sesuci piye, carane zakat piye, yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa wong alim kalah mbek wali. Kula niki diceritani Gus, kula nek wong alim Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo.
Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kok kasut to. Nek kasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah sewengi terus piye? Allah bikin aturan. Kamu sewengi ning masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah ning dulu enggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sewengi ning masjid terus mikir wiridan. Tok ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang khaid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi yas'alunaka 'anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa 'anilillahi khumusahu wa lirrasul. Seperlima. Ada yang tanya lagi, was'alunaka 'anil makhid. Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Itu ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kathah, lalu tak kasihkan siapa? Yas'alunaka madza yunfikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba jika seseorang terkenal wali itu paling sing untung udekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak kowe kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Kowe aja melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan li hadil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menceritakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis ndonga, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu yes, iki halal, iki haram, iki salat begini enggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayatuna waha, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah, insya'a ajaba wa insya'al. Lah, kalau Allah menghendaki ya disebadani, kalau enggak ya enggak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan. Caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu wudu. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang. Cong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali. Baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang. Enggak boleh megang Isaf dan Nailah. Harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya sahabat itu dulu enggak mau disuruh sa'i. Enggak ya Rasulullah, kita ada sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan innas sofa al-marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam enggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang enggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa, karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Apa? Aturan main. Lho kula wingi pasaran wingi niku kula mucal napa sampeyan? Kula mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi, kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali. Nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah kula tak wamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno slamet. Wong belajar ya ora kok njuk ndongakno selamat. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi njuk ndongakno selamat. Wong isi soe ra mesti selamat. Iki rong iso apa? Ya iki kula badhe numpak sepeda motor ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain haji mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat aku loh. Jadi ora ono sing wani.
Agar mereka kaji, Gus kula badhe kaji supaya sah piye Gus. Tak ulang. Tak ulang tenan. Selain tentu belajar di manasik. Paling tidak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak tekone manasik ku dirungokno. Napa? Kadang ya ora tekone manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu mulat tohah bitit. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji marungge kalau gitu terus dongo nangis. Belum nangis servisnya akeh. Ini apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing juk dongo sugih iki nangis tenanan oleh nyangone luwe akeh. Nah cara bapak nangis yo seruwet teman. Wis ora nangis-nangisan nek dadi kiai. Pokoke ulang nek ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya mareni utekne niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor, datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ono wong ra iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ar Fatihah ar ya kabeh itu ono urutane. Lah itu ulama. Jadi makanya Rasulullahnya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika awan nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran tuh yaslu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yaslu alaihim ayatika, artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum, artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina, artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak sarang yang idolakan saya itu, Gus saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang amini karena doa jenengan mustajab. Ngaji sih, nah ngaji kok tak dengar, nah eling, nah orang ya wes. Ya guys, oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah. Ngulang Bukhari guys, kalau ngaji Bukhari begini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi dungo dengar pemultasan. Kalau dungo sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umati Rasulillah, purun mulang mboten kedunyane. Amin ya, amin. Padahal di antara mereka kita ada sing donga ben rabi, berkata wis tuwa. Ayo kula dongane ya Allah. Ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun napa-napa teng masyarakat. Wis iku tok amin amin pun bar. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara nek diguantung wong dene jorok penyerot. Dadi Ruhin duwe pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang enggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang enggak bodoh nih mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif, kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid wis dak jeleng apa tok terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Lho kalau itu selingan enggak apa-apa Kang, ya 1 jam, setengah jam. Liyane iku ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau buatan sakit ya nyewa kan orang nganggur-nganggur Ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku wis kiye gede larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiye gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane ajane kiai ngundang kiye cilik ae. Kiye gede ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat.
Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya. Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare bangun kiai cilik ku tak bangel sugih. Kalau nak kiai gede wong nyalami tambah sithik ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit yen kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmu nerangun tapi akhirnya ya stok kono wae makome stok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi ndak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu tuh biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf gejol-gejolokan. Sama tak ceritain Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak gejol-gejolokan fikih lucu. Ya rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan ngene Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, mislu katas al-hadal badi. Sak jenengan takok wong desa ben. Jadi Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. Mata taqulu fi zakat. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering melihat itu di Ihya di beberapa kitab ada. Mata taqulu fi zakat. Zakat menurut kamu gimana? Ala madzhabi aw ala madzhabi. Menurut madzhabku apa madzhabmu? Jare Imam Syafi'i. Ya cara madzhab lah, madzhabku wis roh dhewe. Lha apa tak kok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu duren. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturane pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat. Lah apa melarat mesti dunyane halal. Ya iya sih, tapi yo mosok wajibna zakat. Ya jare takok. Nak cara aku sebenarnya ono bener, saiki aku takok. Wong melarat iku dunyane mesti halal to. Saiki misalnya ono lapangan ning desa terus ono dangdutan mbok pengajian mbok hol. Mbok tuku rafiah tok. Terus digo parkir, lapangane sapa jajal? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Modene tuku rafiah terus koyo berhak sing entuk dhuwit kok parkiran. Lah nek dene alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine kullu fakirin fitil kalqaryah untuk saham. Ya ora. Ya soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Nah, tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyo paling kuwasa. Hasilnya piye jajal kan? Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok go parkir. Iku milkul amah apa milkuka? Jawab. Milkul amah berarti semua orang berhak. Paling sing ora berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah izin, biasa wae. Lah iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat donyane mesti pemenah wong melarat engkek tukang gasap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak kanca jalalen ku separo digratisi gak mbek Ruhin kira-kira. Digratisi. Bise sapa gitu. Kere engkek. Ya ora. Mboten kok sambayar santai mawon, santai mbiyahmu. Utawa melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku ape lunga, aku tak derekno santai. Iku gasap to ora? Wong ra melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, kemle jare Seven Rock cara pendapat kula napa pendapate jenengan? Ya cara pendapat nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Nah iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Jare Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras iki. Maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir iki banyune sapa? Sing bayar listrik sapa? Urun 2.000 buat 3.000. Paling enggak ya make itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban dong suge-suge melarat bagian rusak wae. Bareng kerane putung anggar didakok ngono wae. Kondo panitia masjid, Pak, kerane rusak, Pak. Semare wong sugih do medhit, mulane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho melarat yo akeh dosane masa melarat terus. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangannya siapa? Lapangan umum apa edekne? Kok iso terus wae edekne mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya Rafia gue rusak gulung. 10.000. Piro? 5.000. Untuk piro kan? Sewengi misalnya ono dangdutan. Untuk piro, Mus? Untuk nak piro? 500.000 untuk Angsa. Terus duit 500.000 songko
mentasarrufkan lapangan. Iku edene tau sak desa. Tapi sama ini sudah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus sing melarat dodimu. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono mau aku cerita ben roh dosane ngono aja kok dadi gerakan apa? Wah mari fitnah kok keos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya pangeran apa? Paling enggak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Lah soal wong liya tak mau cek mentolo melarat tok doyak-oyak. Maksudnya kalau dari Imam Syafi'i jadi, ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki dari Imam Syafi'i, aku iku kodi, mosok majibno zakat wong melarat kan yo dadi aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Dadi akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus dari Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku itu fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih digakno wong melarat. Nek sing melarat zakat mergo ngrasa dunyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati pangeran nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wadh-dharra. La fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nek cara Quran ya ora wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wadh-dharra. Pas seneng ya sedekah, pas dorok melarat lah ya sedekah.